Hai ripengrang, rimchaksoa ia video-ona namtokengahon ba mo sakantian. Dakemina ia video-ode anga mathematics-ko solve ka·na am·enga. Ian saksa student-ni WhatsApp gita inbox ka·gipa ong·a mo. Saksa subscriber comment-o number bi·emina WhatsApp gita bia ia question paper-ko click ka·emina watataha. Dakemina bia bewal bang·kale watataha, indiba video ge·sanode gimikko solve ka·tokna man·jawa. Dakemina question number 1, sub number 1, sub number 2 iako solve ka·chengna mo, a·bachenge. Ian class 10-ni exercise 12A ong·ana. Ia question-ko niangskana mo. Iade question ong·a, use pi equals to 22 by 7 mo. Ino pi-ko 22 by 7 jakkalna gita on·enga, ba pi-ni value-ko on·soahaina mo. Iade question number 1. Find the circumference in the area of a circle whose radius is 10.5 centimeter. Number 2 de, find the circumference and the area of a circle whose diameter is 35 centimeter mo. Da·ode iara ong·aha circle-ni problem ba circle-ni nangchapgipa question mo. Da·ode iako solve ka·na skang ba iako ka·na skangde an·ching circle-ni gimin on·titi uichengna nanggenba. Da·ode circle-ni nangchapgipa terms-rangni gimin an·ching on·tisa niangsrangna mo. Instead jerangkon iako ka·na gita circle-ni gimin an·ching on·tisa ui ra·chengna gita. Da·ode circle-ni aganode A·chikkujude maini agangen, dake sardawilgipa bimang ine agana man·gen mo. Kon·dulgipa bimang ine agana man·gen. Da·ode ia circle-ni aganode dake kon·dulaha. Da·ode ia kon·dulon ia rama dake kon·dulgipade jeba ong·na man·aia, pagaba ong·na man·aia, buduba ong·na man·aia, aro sorokba ong·na man·aia, ide jeba ong·china mo. Da·ode ia rama dake kon·dulgiminkon English-chi maini aganchim, arc ine agana ne. Arc ine agana ikon. Ia rama dake kon·dulgiminkon arc ine agana. Da·ode iara namen round ong·na gita nanggen ba bo·romna gita nanggen mo. Da·ode ia arc-ni ro·aniko ba ia dake kon·dulgiminni ia rama dakgipani ro·anikon English-chi maini agana, iko circumference ine agana iko. Iko color gitchakchi seatna mo, circumference ine agana. Circumference, C-I-R-C-U-M-F-E-R-E-N-C-E, circumference ine agana. Da·ode circumference-ni formula-ra ong·aha 2 into pi into r, ne? 2 into pi into r. Ia pi aro ia r maichim ja·mano ong·a agangen, da·o agankuja ne. Da·ode pangnan circle-ode jatchigrikgipa biapo, ia jatchigrikgipa biap donga. Ikon center of the circle ine agana English-o mo. Center of the circle means de, ia circle-ni jatchi tiktakgipa biap. Ikon O-chi denote ka·ronga, capital O. O means the center of the circle. Da·ode ia center-oni ia arc-ona chel·ade, je biaponiba tobo apsangrika ong·aigen. Ianoniba tobo, ianoniba tobo, ianoniba tobo, jeoniba tobo. Ia apsangrika ong·aigen na arc-oni jeoniba tobo. Arc-oni center of the circle-ona chel·ade apsangrika ong·aigen. Ikon radius ine agana. Radius. Radius means de R-chi denote ka·a. Radius. Radius-ko maichi denote ka·a? R mo. Maiko radius minga? Ia center of the circle-oni ia arc-ona chel·anikon radius ine agana. Mo, radius ine agana. Da·ode center of the circle gita, da·ode radius-kode ma·siaba mo, ikoba kimitatchangna mo. Radius-koba ma·sia da·ode, ikoba kimitatchangna da·ode. Da·ode ia center of the circle gita straight line-ko arc samsaoni arc samsaona salode mo. Da·ode ia straight line ong·aha. Ia straight line-ko ia center of the circle-ko napake ia ge·gipin side arc-oni ia ge·gipin side arc-ona sala ong·ode ikon diameter ine agana. Diameter. D-I-A-M-E-T-E-R. Ikon D-chi denote ka·a mo. Da·ode radius-kora maichi denote ka·achim? Radius-kode R-chiba mo. Da·ode nikna gita man·enga. Ianoni ianona total ro·a ba total length-kode D ine agana. Da·ode ianoni ianonade maiachim? R ba mo. Apsan daken ianoni ianonaba R ong·gen, maina ia center of the circle iade arc jokona. Da·ode ia noksaniko name dake niboha. Radius ming radius. Ia radius ge·gniko chandimatora total length maiko man·enga? D-ko man·enga. Ia noksaniko niboha da·ode R plus R equals to de D mo. Nikengonba, ianoni ianona R, ianoni ianona R. Da·ode R plus R. Total ka·atode maiko man·enga? Ia total length means de D-ko man·enga mo, D. R plus R means de mai? 2R. 2 times of R equals to D. Ia relation dake bikotna gita man·a mo, 2R equals to D. Aro da·ode niboha. Ia relation-niko bikota ong·ode R equals to de D divided by 2. Means de, ia radius-ara ong·aha, ia diameter-ni half. Half of diameter. D by 2 means de half of diameter. Means de D-ko ba diameter-ko bakgni dake sualode an·ching radius-ko man·gen. Aro radius-ko changgni dake, radius-ko ge·gni dakatode an·ching maiko man·gen, diameter-ko man·skagen. Means de diameter-ara ong·aha radius-ni changgni aro radius-ara ong·aha diameter-ni adha mo, diameter-ni adha. D by 2 means de diameter-ni adha. Diameter-ko bakgni dakgimin. Achanchia ma·sirikjok. Da·ode maiko am·na aganachim circumference. Circumference-koba ma·siaha. Circumference means de ia nike saljulgimin ba arc-ni roanikon circumference ine agana. Aro da·ode maiko area-ko am·na aganenga. Area-koba am·na aganenga. Area-ni giminba u·ie ra·na gita nanggen da·ode. Area ine aganode maiko miksongachim? An·chingde jekai Tura area, Resu area, Mendi area ine aganaba mo. Area ine aganode a·ani ba biapni dal·ani. Suppose ia circle. Ia circle. Da·ode circle. Ia kon·dulgimin ia arc-ni ning·o donggipa biap gimikkon area ine agana. Ian ia gimikan, ia gimikko ba ia arc-ni ning·o donggipa biap gimikkon, ia gimikkon circle-ni area ine agana, area of a circle ine agana. Da·ode ma·signokonba mo, maiko area minga, maiko arc minga, maiko radius, maiko diameter, maiko circumference minga, ikode ma·signok mo. Da·ode area means de, ia circle-ni ning·o donggipa biaprangni dal·anikon, apalanikon, baita mancha apalanikon area ine agana mo. Ikode kimitatainaha. Ikode explain ka·na mangsan mesokatai mo area-kode. Da·ode diameter-ko ma·siaha, radius-koba ma·siaha, aro ia arc-koba ma·siaha, circumference-ko ma·siaha. Da·ode maiko ma·sina nangkuenga, da·ode ia pi gipako ma·sina nangkuenga. Da·ode pi-ara mai bostuchim? Pi-ko niangskana mo, da·ode ia pi. Pi de constant na, ia pi. Da·ode ia pi-ara maichim, iko niangskana mo. Da·ode ia pi-ara ong·aha mo, ia pi-ara ong·aha circumference, ia circle-ni circumference ming. Circumference divided by diameter. Circumference divided by diameter. Da·ode ia circle-ni kon·dulgipa ming, ini roamingko, ia ini roako mo. Ia circle-ni arc-ni kon·dulgiminni roaniko, ia diameter-chi, ianoni ianona roachi suala ong·a ong·ode, an·ching ia pi-ni value-ko man·gen, pi. Da·ode ia pi-ni value-kode an·ching 22 by 7 dake ra·ronga, 22 by 7. Indiba iani value de infinity. Iani value de 3.14, baitaba, baitaba, baita chanangeming, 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 chansokjoa ichi decimal-ni ja·mano. Baitaba million-rang ong·angpilen, calculator hisapoba ba ini exact value-kode computer hisapode baitaba million dongpilan ini jakrachi decimal mo. Unigimin ini exact value-kode aganna man·ja ia pi-ni value-de, indiba iko calculation-o hisaptona gitasa mo. Easy ong·e calculate ka·na man·a gitasa 22 by 7 dake mina ra·a mo ikode. Unigimin ma·sirabone pi means de ia an·chingni circumference-ni roaniko ia diameter-chi divide ka·anikon pi ine agana. Pi-ni value de pangnan constant. Ikon an·ching 22 by 7 dake jakkalronga. Indiba ini actual value de computer-chi hisap ka·genchimode 3.14 aro digit bang·angen, bang·angen, bang·angen ichi jakrachina million ong·angpilgen mo. Indiba matchotchipjawa. Unigimin iko irrational ine agana. Ja·mano rational, irrational-rangni giminde node skijawaha, indiba ia pi-ni value-kosa ma·siatenga. Unigimin pi-koba saobade ma·sijanaba donga, inesa anga ma·siata mo, ino kontisa. Pi de ong·aha, maichim, ia arc-ni roani divided by circle-ni diameter mo. Ikon pi ine agana, 2 pi r. Da·ode ong·aha, circumference-ni formula ong·aha, 2 pi r. Aro ia area, circle-ni area, ba ia circle-ni biapara baita dal·achim. Ini area-ni formula area mo, area. Da·ode circle-ni area-ni formula ong·aha pi into r into square, pi r square. Da·ode r ara ong·aha ia radius, ianoba r ara ong·aha radius mo. Machanchia da·ode ma·sirikenggnok. Da·ode problem-ko ka·skana mo. Ia gimikkon kimitatgnok ne, ia gimikkon kimitatgnok. Iade explain ka·asa. Ma·sina sika ong·ode na·simang kitapo see rakkibo. Angni explain ka·ako namnikja ong·ode comment-o see mina complain ka·bone, indake explain ka·bo ma·sijaenga ine mina. Ong·jaode angba maike number-de explain ka·na man·sigen. Da·ode problem-chi niskanaha mo. Da·ode question number 1. Da·ode find the circumference and the area of a circle whose radius is 10.5 centimeter. Da·ode circle ge·sa dongana ne. Circle ge·sa dongana. Ke circle ge·sa dongana. Round ong·jaoba ma·sichakabejok. Da·ode circle ge·sa dongana, ini radius-ara baitana 10.5 centimeter-na. Ini radius-ara ong·ana 10.5 centimeter-na. Da·ode maiko am·na gita gni find the circumference. Indide iani circumference ine aganade iani arc-ni ro·aniko am·bona. And the area of a circle. Aro iani area-koba am·bona, ia circle-ni area-koba. Ia 10.5 ong·gipa, 10.5 radius ong·gipa circle-ni ia arc-ni ro·aniko am·bona. Aro ia circle-ni area-koba am·bona. Bilongen altua maidake am·genchim. Da·si anga formula-koba see mesokahaba mo. Maidake am·achim. Da·ode solution. Solution number 1. Number 1-ba mo, solution number 1. Da·ode given name here, radius r mo, radius-kode pangnan r chi, small r chi denote ka·a. R baita on·soachim question-o, ia 10.5-ba mo, ia noksaoba anga see mesokataha, 10.5 centimeter on·soaha. Da·ode maiko am·na aganenga, circumference-ko am·bo mo, find the circumference ine aganenga. We know, ine seabo, we know, an·ching ma·sia, circumference of a circle, circle, C-I-R-C-L-E. Angni handwriting-de namjane, jegita name sena jotton ka·ba changjade. Name sena, circumference of a circle equals to 2 pi r. Da·si anga skiahaba mo. Ia arc-ni ro·ani ba circumference-de pangnan 2 pi r ong·a. Da·ode equals to 2-de 2 ong·e dongaigen into pi-ni value baita ra·na aganachim question an·chingko kosakchi 22 by 7 ra·na aganaba mo, ia 22 by 7. Da·ode iko jakkalaigenok 22 divided by 7, ia pi-ni value into r. R-de mai radius. Radius-ara baitachimna 10.5 mo, ia question on·soaha. 10.5 centimeter. Da·ode equals, da·ode iako cut ka·ode, baita ong·genok inode 7 into 1 so 7, ino 3 gitcha 35 ong·genokba mo, inode 7 into 5-ba mo. Achanchi ma·sirikeng mo. 10.5-ko 7-chi cut ka·ode changengenba mo, decimal number-ko maidake divide ka·a. Changja ong·ode anga da·o mesokatrangenkoba. Da·ode maikeno 2 into 1.5 de 3 ong·genok into 22 equals to da·ode 3 into 22 ong·ode 66 ong·genok mo. Maichim centimeter. Ia question-o centimeter on·animan an·ching answer-oba centimeter sena nanggenok mo. Therefore, the circumference of a circle equals to 66 centimeter. Means de, ia 10.5 ong·gipa radius-ni circle-ni, ia circle-ni, ia arc-ni ro·aniara, ba ia kon·dulgipani ro·aniara baitana 66 centimeter-na. Ian ong·aha skanggipa part-ni answer circumference mo. Da·ode second part dongkongenga find the area mo. Area-koba am·na gita aganenga. O, saoba ma·sijanaba donga, iko divide ka·e mesokatrangna. Da·ode 10.5-ko ia 7-chi divide ka·ode maidake 1.5 man·a ine jajanaba donga nibo. 10.5-ko 7-chi anga ino divide ka·e mesokatgen. Uigijagiparangna ne. Da·ode 7 mo. 7 changsa 7. Da·ode 10-niko 7 gala da·ode 3. Inode, iade 0.5 ong·genok mo. Unigimin ino point on·na gita nanggen. Ino point on·na ong·ode iko 5-ko ra·bana gita man·genok, point-ko galemina 35. Da·ode 7 chang 5-de 35. Da·ode 35 minus 35-de dongjajok. Unigimin baita man·aha, 1.5 man·aha. Ino anga direct seataha 1.5 mo. Da·ode 1.5-ko, ia 1.5-ko 2-chi multiply ka·ode ia 3 man·aha, anga direct seataha. Maidake 1.5-ko ia 2-chi multiply ka·ode 3 man·gen. 5 chang 2 10, jakkosa, 2 changsa 2, jakkosa ming 3. 3.0 means de 3 mo. Ia 3 direct seataha iming multiply ka·e man·bo. Then 3 into 22 ong·ode 66 mo. 3 2s are 6, 3 2s are 6. Ian ong·aha ia circumference-ni ro·ani. Means de ia kon·dulgipa line-ni ro·ani. Da·ode second part-de maichim area-ko am·na gita aganenga. Find the area ine aganenga. Area-koba am·na gita aganenga. Apsan circle-ni iani area-ko am·na aganenga second part. Da·ode again, area of circle equals to pi into r square. Iade r ne pi r square. Iade pi de baita ong·achim 22 by 7 into r square means de r into r mo. R ara baitachim Question on·sogimin gita 10.5 ba mo. 10.5 into 10.5. R square means te R into R means te 10.5 into 10.5. Ino da·si anga cut ka·e mesokaha, ino 1.5 ba mo. Da·ode apsan daken iako multiply ka·taibojok mo. Saobade ma·sijana bonga ikoba ino detail multiply ka·e mesokasrangna mo. Da·ode 1.5 ong·ode baita ong·gen. 1.5 banoba kosako ka·srangna ichi nikangjaenga. Ka·machi ra·onbasrangna mo nikjaha. Da·ode 1.5 into 10.5 iko multiply ka·e mesoksrangna mo. Saobade ma·sijanaba donga. Maibako sechengna skang dal·batgipa number-ko mo. 10.5-ko ja·mano 1.5 mo. Da·ode 5 chang 5-de 25, jako 2 mo. Da·ode 5 chang 0 0, 2 ming 2 ong·genok. Da·ode 5 chang 1-de 5 ong·genok. 5 chang 1, 5 ong·genok. 1 chang 0 0, 1 chang 1, 1. Da·ode iko plus ka·boha, da·ode 5, 5 ming 2-de 7 ong·genok. Da·ode 5 ming 0-de 5 ong·genok. 1-kode ra·onbaibo 1. Da·ode decimal-ni jakrachi baitake donga number, iko niboha. Ge·sa aro ia ge·sa mo, ge·gni. Uni ja·mano decimal-ni jakrachi ge·gni biap doniming totataiboha mo. 75, ge·gni biap mo decimal-ni jakrachi. Chanbo skanggipa ne, ia decimal-ni jakrachi baitake number donga. 1, 2 ba mo, 5, 5. Unigimin decimal-ni jakrachi ge·gni donboha. 7, 5, gni mo. 15.75. 15.75 ba mo. Ia, da·ode iako multiply ka·ode baita ong·aha, 15.75 mo, iako multiply ka·ode da·ode 22 into 15.75. Da·ode iko multiply ka·taiboha. Iko multiply ka·gipaan answer ong·genok. Da·ode ino multiply ka·e mesokatna ikoba saobade changjao mo. 15.75 into 22 into 22. Skanggipa gnichi 5 chang 2 10, jako 1 mo, 7 chang 2 14, jako 1 ming 15, jako 1, 5 chang 2 10, 11, jako 1, 2 chang 1 2, jako 1 ming 3. Apsan daken gnichin multiply ka·tenga, unigimin inoba 3150. Da·ode iko plus ka·atode 0, 5 ming 0-de 5, 5 ming 1 6, 3 ming 1 4, aro 3-de 3 ong·pilagenok. Da·ode decimal-ni jakrachi baitake number donga, 1, 2 ba mo. Unigimin inoba apsan daken ino dake totataibo 1, 2 mo. Da·ode ong·aha 34650 mo. 346.5. Ian answer ong·a. Decimal-ni jakrachi 0 donggipakode seoba ong·aia, sejaoba ong·aia mo. 0.50 means te 0.5. Ian ong·aha maichim equals to area of circle mo. Da·ode 22, da·ode iko multiply ka·gipara baita man·aha, 346.5. Da·ode maio on·achim, centimeter mo, centimeter. Pangnan area de square ong·a. Area-ni unit de pangnan centimeter ong·oba centimeter square, meter ong·ode meter square, kilometer ong·ode kilometer square ong·gen ne. Length ong·ode, liter ong·ode liter square. Unigimin pangnan area-ni unit de square ong·a. Ia question-o centimeter on·sonigimin, ino centimeter square mo. Anga chanchia ma·sigenok iasan mo. Bilongen altuaba mo. Anga chanchia ma·sirikjok. O video bilongen ro·angahade. Ia number 2-kode ge·gipin video ka·srangna mo. Apsan video-o gimikko ka·gopode bilongen nigiparangba gualpilgen mo, maikon maikon skiachim, unigimin ia number 2-kode re·baenggipa video-o skiataina ne. Unigimin jerangan mathematics-ni interest ong·a, name learn ka·bo mo. An·ching A·chikrangde mathematics-rangon dakpile weak ong·a aro A·chik a·song gimikkon Banggalraraha, gipin jatraraha mathematics-ko skienga, chonchona skulrango mangba. A·chik mathematics teacher-rangkon nikna neng·a mo. Sawa skigen da·neng, maibagipin dongjajokona mathematics-ko, maibagipa name uigiparangan dongjajokona. Aro A·chik skana name skie on·na sikgiparangan bang·brejakon. Aro gipin jatrangsa mathematics-ko skianigimin A·chikrangna care ka·ja bisongde, unigimin an A·chikrang dal·na chuna man·ja. Aro Meghalaya-o nikna gita man·enga, MSc Mathematics-ni post-rang nakatoba A·chik candidate dongjaia, A·chikrangni post-ko gipinrangsa ra·e katenga mo. Bilongen dukni mo iarangko chanchiatode. A·chikrangni mathematics neglect ka·ani a·sel dakpile A·chikrangni post-rangko, A·chikrangni kamrangko gipin jatrangsa ra·e seke katengjok mo. Iko sako matnangna gita man·gen. An·tangtangon matnangana gri, an·tangtangan poraina ritamo. Chingni post-ko ra·e kata inimina matnangnaba man·taija, maina candidate-an dongjode banoniko ua post-ora gapatgen mo, unigimin gisik nange poraichimbo je manderangan mikkangchi A·chik school-rango an·tangtangan teacher ka·e cha·nangna krengbo. Gipin jatrangna maina chance on·aina A·chik a·songo An·tangtangan A·chik mabarangna, A·chik bi·sarangna, skulrango ge·antion science maths teacher ong·a ong·ode, name skie on·a ong·ode, darangan dal·angchuanggen mo aro. Aro gipin jatrangna chance on·gija an·tangtangan man·e cha·gen mo. Iasan angni ku·patianide, mitela sakantikon nisoengna.